Уйрӑм хуҫалӑхра сӗт суса илессипе Чӑваш Республики ҫӗршывра 14-мӗш вырӑнта. Фермерсем пуҫтаракан сӗт пӗтӗмӗшле калӑпӑшпа 60 процент йышӑнать. Ҫавӑнпа та ӗне тытакансенчен сӗте тивӗҫлӗ хакпа йышӑнни пӗлтерӗшлӗ. Экспортпа ҫыхӑннӑ чӑрмавсене пула сӗт пухакансем юлашки эрнере хаксене 2 тенкӗ те 40 пус таран чакарнӑ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паян сӗт пухакан усламҫӑсемпе, завод ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Сӗте шыв хушнипе унӑн пахалӑхӗ чакать. Унтан нимӗнле хӑйма, тӑпӑрчӑ, турӑх тата ытти ҫимӗҫ хатӗрлеме пулмасть. Республикӑри кашни муниципалитетра сӗте 10-15 процент шыв хушнине ҫирӗплетрӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Ку тата ытти ҫивӗч ыйту канӑҫ памасть ҫак тытӑмра вӑй хуракансене. Паянхи кун заводӑн 23 тенкӗ цена. Населени кӑҫта 18, кӑҫта 20 ҫав пек разбегпа вӗсем расчет тӑваҫҫӗ. 18 тенкӗ населени вӑл хакӗ йӳнӗ. Ӑна кунта ӗнтӗ правительство хутшӑнса ҫак хакне мӗнле пайпа субсидипе, может ӗнтӗ дотаци параҫҫӗ, ӑна калаймастӑп. Ҫавӑн пек пӗр виҫӗ-тӑватӑ тенкӗ хушса тавӑрса парсассӑн вӑл ҫак йывӑр вӑхӑтра ҫак ӗне тытакансене, населенисене питӗ пулӑшу пулмаллаччӗ ӗнтӗ вӑл. Аграрисене ҫулсерен патшалӑх пулӑшӑвӗпе хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ парса кӑна пулӑшма пултаратпӑр эпир пурне те, завочӗсене те, килти хушма хуҫалӑхсене шел пулин те, ЛПХсене те пӗрне малтанхи пек пулӑшмалли май ҫук паянхи кун. Эпир ун чухне ӗне пӑхнӑшӑн, ӗне усранӑшӑн 2 пин ҫурӑ тенкӗ таран параттӑмӑрччӗ, 3 пин ҫурӑ, 4 пин ҫурӑ кашни ӗнешӗн. Ахаль только ҫак самозанятыйсем урлӑ кӑна пулӑшма пултаратпӑр. Республикӑра 10 пин ытла ҫын пӗлтӗр хӑй ҫине ӗҫлеме пуҫланӑ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх усракансене пӗр ӗнешӗн 5500 тенкӗ, икӗ ӗнешӗн 6500 тенкӗ, виҫӗ ӗне тытакансене 7500 тенкӗ параҫҫӗ. Ӗне чуптарсан кӑҫалтан пӗтӗм тӑкакне патшалӑх шучӗпе саплаштараҫҫӗ. Ҫак йывӑр вӑхӑтра кӑшт чӑтмалла тесе каласа хӑварасшӑн. Паян эпир перекупщиксене те ыйтрӑмӑр, иртӗнмелле мар, укҫа ӗҫлесе илмелле пултаратӑр тесе заводсене те. Халь ку эрнере, ку пӗтӗмлетсен ӗнтӗ, эпир калаҫса алтӑмӑр халь район ертӳҫисем, муниципальный округ ертӳҫисем ҫак пӗтӗм хӑйсен территоринчи сӗт пуҫтаракансене, вӗсем ӑҫта сутаҫ ҫав заводсемпе пуҫтарӑнса калаҫаҫ те, вара тепӗр эрнерен пуҫтарӑнса мӗнле пирӗн республикӑра вӑтам хак пулмаллине сӳтсе явма тӑрӑшатпӑр. Хӑш-пӗр муниципаллӑ округ ертӳҫисем пӗр литршӑн сӗт хакӗ 20 тенкӗрен чакмалла мар тесе сӗнчӗҫ. Ҫитес эрнере Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ку ыйтупа пуринпе те тепӗр хутчен тӗл пулма шантарчӗ.